Keep Fit by Sicare. Le mwa de Ramadan, se enn mwa sakre pou bann mizilman. E antan ki irolog, mo zwenn boukou bann pasian ki dimann bann konsey ki bizin fer exakteman pou zot bann problem irolozik. Bon, bann misie ena problem de la prostat, e sirtou bann vie, e zot gagn boukou bann problem pou irine. Enn bann sintom ki zot gagne souvan, se ke pandan lazourne, zot al irine 5 a 10 fwa, e mem 4, 5 fwa lanwit, e ti kantite, e zot presion feb. Se enn dan bann sintom de la prostat. E zot trakase, se ke si zot fer le Ramadan, kot zot pe bwar, apre zot pe zene tout lazourne, eski sa pou anpir zot maladi? Bon, inn prouve siantifikman ki ou kapav, si ou ena enn prostat modere, ou kapav fer Ramadan, me ou bizin sanz ou alimantasion e manier ki ou bwar. Setadir, ou bizin bwar bien lematin, hein, avan sehri, epi ou zene pandan tout lazourne, epi kan ou kas karem, e pou iftar, ou bizin bwar pou ranplas sa ki ou'nn perdi. E sirtou, ki bizin fer, ou pa bizin kontign bwar mem ou ale, parski si ou kontign bwar ziska lanwit, lerla kan ou al dormi, ou pou leve enn 5 a 8 fwa, ou pa pou kapav gagn somey. Parski ki fer, delo la pe akimil dan ou lekor, e li pe sekrete, li pe sorti dan ou lirinn. E bann dimoun ki ena prostat, deza zot pe leve 4, 5 fwa dan lanwit, e zot pou leve boukou plis, e zot pou kapav dormi preske pa. Setadir, zot bizin sanz sa dan enn sertenn fason ki zot pa anpir bann sintom pou la prostat. Me li pena okenn kontraindikasion pou kapav gard karem avek, mem si ou ena enn problem de la prostat. Biensir, si ou pe pran medikaman pou la prostat, sa pou ed ou e ou bizin make sure ki ou pe pran li korekteman. Normalman, bann medikaman pou la prostat, se enn sel fwa par zour, savedir ou kapav swazir ki ler ou pran li, li pa enn gran problem. Enn lot problem irolozik ki bien souvan, ki mo zwenn bann pasian, se ki zot gagn bann problem pier dan lerin, dan sistem iriner. Bann pier la, se le de sex ki gagn sa, setadir lezom e lefam. E bien souvan, pou nou dir zot, pou pa gagn bann kriz kolik nefretik, nou dir zot bizin bwar boukou delo, bann ti kantite tout lazourne. E biensir, kan zot pe zene, zot pa kapav fer, me bizin ranplas li. E zot bizin, biensir, pa bwar 3 zertan avan zot al dormi, parski sinon zot pou leve 4, 5 fwa dan lanwit, zot pou dormi parey kouma bann pasian de la prostat. Me ou kapav mem gard karem si ou ena bann pier. Me avan le Ramadan, li inportan ki fer enn bilan konple pou get tou bann tes disan, pou get bann problem, se bann infeksion iriner. E si, parski bann pasian ki ena pier, souvan zot ena bann problem iriner, bann infeksion. Bann pasian ki pena pier, ki pena prostat, me zot gagn bann infeksion iriner repete, sa aplik pou le de, lezom e lefam. Zot bizin kontign bwar bien e idrat zot. Biensir, pandan karem, zot pa pou kapav bwar sa dan lazourne, me bizin ranplas li leswar. E make sure ki zot pe devid zot lavesi bien avan zot al dormi. Se sa ki tre, tre inportan. Zot bizin devid lavesi la bien pou make sure ki lirinn pa res alinterier. Enn de bann koz komin se bann misie e bann madam de infeksion iriner repete, se ki zot pa pe devid zot lavesi bien. Kan zot al irine, zis lamwatie ki irinn ki sorti, lamwatie res alinterier. Lamwatie ki res alinterier, bien souvan, li koz bann infeksion. Si ena bann pasian ki gagn bann problem renal, setadir zot lerin pa pe fonksione e zot gagn infeksion iriner, sa zot bizin fer inpe plis atansion, parski kan zot dezidrate, zot kreatinin, zot lire kapav monte plis. Lakoz sa, mem pandan Ramadan, pou bizin fer bann check-up tre, tre regilie, ki zot pa pe gagn sa bann problem la. Parski bann pasian ki deza ena bann problem renal, zot lor enn restriksion de likid ki zot bizin bwar par 24 er. E zot bizin kontign fer sa. Sinpleman, zot bizin espas li pandan karem la e pran li avan e apre. Merci pour votre attention et à la prochaine.